fumaça. Meu bem, eu sei muito bem o que cê tá fazendo em casa. Meu bem, eu sei muito bem o que cê tá fazendo em casa. Bonjour, ça va? Je suis le mec capitaine des sous-toits. J'espère que tu te souviennes. Je voulais te dire, ça fait longtemps que je voulais te dire. Bonjour Marie, bonjour Marijuana. Hola, ¿qué tal? Hola, ¿qué tal? Bonjour Marie, Marie. Jack. Wah, sayangnya kan. Cepat. Semangat pagi.